РСФСР үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Саха Республикатын үөрэхтээһин систематын бочуоттаах ветерана, Мэҥэ Хаҥалас Бочуотун кинигэтигэр киллэриллибит гражданскай килбиэһин бэлиэ хаһаайына, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Лука Гаврильевич Никифоров тохсунньу 30 күнүгэр 75 сааһын туолла. Нэһилиэкпит биир киэн туттар киһитэ. Лука Гаврильевич 1946 сыллаахха Дьаҥхаадыга күн сирин көрбүтэ. Киһи барахсан бу умсулханнаах орто дойдуга айыылартан айыллан, одун хаантан оҥоһуллан, дьылҕа хаантан ыйыллан кэлэр эбээт. 1970 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн, математика учууталынан үлэтин Моорук аҕыс кылаастаах оскуолатыгар саҕалаабыта. Улуус оскуолаларыгар үйэ чиэппэрэ дириэктэринэн, үөрэх чааһын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Улахан ыал аҕа баһылыга, кэргэнинээн Полина Семеновналыын биэс оҕону истиҥ сыһыанынан улаатыннаран, элбэх сиэн, тапталлаах эбээлэрэ-эһээлэрэ буолан ытык ыал аатын ылбыттара. Лука Гаврильевич спордунан утумнаахтык дьарыктанара, кэлин оҕолору дуомат, саахымат куруһуогар үөрэппитэ. Лука Гаврильевич нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар, ытык кырдьаҕастары салайбыта. Художественная самодеятельность активнай кыттааччыта, ырыаһыт, алгысчыт. Иллэҥ кэмигэр хоһоон суруйар, аартык айар дьон түмсүүтүн биир киэн туттар киһитэ. Хоһоонноругар төрөөбүт алааһын, Быйааҥкыры, улааппыт долоонун истиҥ-иһирэх тылынан суруйар. Дьиэ кэргэнин, кэргэнин, оҕолорун, сиэннэрин тустарынан хоһоонугар бу олоххо баар саамай күндү бэлэх, дьол буоларын хоһуйар. Хоһоону айан диэн дьикти дьарык. Киһи тугу саныырын аҕыйах тылынан хоһоон суруйуу бу талаан. Күндү убаастабыллаах Лука Гаврильевич, эйигин бу 75 сааскын томтойо туолбуккунан итиитик истинник эҕэрдэлээтэхпит буоллун айар түмсүү аатыттан. Баҕарыа этибит эйиэхэ туйгун доруобуйаны, кэргэнин, оҕолорун, сиэттэрин сылаас тапталларыгар уйдарын өссө да уһуннук, өссө да дьоллоохтук олороргор. Ыарыы алласпатын, очур охсубатын, тыллаах тыыппатын, охтоох охторботун, саалаах самнарбатын, убайбыт чэгиэн чэбдик буол! Даллара, муттукчалаах тыалара, суугунаабыт үлэҕэ уруккуну санаатар. Күндү доҕоттор, кэллин саҥа ыалдьыттан, дьаҥҥаадыга бумманна, санна хайын доҕону. Сайын аайы сайылыкка оҕо аймах мустара, ырыа-тойук аргыста, кырда устун сири саара. Кэлли күндү доҕоттор, кэллин сымыдыр ыалдьыттаан, дьаҥнаатыга манна самныа хайын долоону. Сүрэҕи үрэхпит, сүүрэн киирбит ыллыкпыт, өйдүүгүн дуо эн доҕор, ол кэрэтэ кэмнэри. Кэллини күннүү кэллини саҥа дьон ыалдьыттаан, дьаҥнаатыга бумнанна, санна хайынна Долоон начальнай оскуолатыгар бииргэ үөрэммит, биир оскуола үөрэммит улахан убайбытын Лука Гаврильевиһы юбилейдаах сааһынан эҕэрдэлиибит. Уонна баҕарыахпыт этэ киниэхэ, оттон киһиэхэ саамай главное доруобуйата. Ол иһин доруобуйа доруобай буоллун, доруобай буоллаҕына бары барыта баар буолуо, уһуннук олордун диэн алҕыыбыт. Уонна оттон эҕэрдэлээн ырыа ыллаан көрүөм. Доҕорум, давай күөх сыырдаргын, Бырааҥҥа көрүскүн тахсарын, Эн өрүү инники сырдыгын, Эн өрүү сүрэхпэр ыллыгын. Хара кэрэ да киэлэр, Халлааҥҥа сулустар хойдоллор эйигин, эйигин кинилэр этэргэ кэпсииргэ дылылар. Сылаас тыал иэдэспин биигиирин, эн тыынын кэлэр дии саныыбын. Өрүллэр сүүрүктэр сыастарын, эн нарын куоласкар холуубун. Хараҥа кэрэ да киэлэр, халлааҥҥа сулустар хойдоллор эйигин, эйигин кинилэр этэргэ кэпсииргэ дылылар. Доҕорум, давай күөх сыырдаргын, мырааҥҥа көрүскүн тахсарын, эн өрүү инники сырдыгын, ол иһин, ол иһин таптыыбын, ол иһин, ол иһин таптыыбын. Убастабыллаах Лука Гаврильевич, эһигини чугас ыалбытын үөрүүлээх, үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, айар үлэҕэр элбэх ситиһиилэри. Кэргэниҥ Полина Семеновна оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар уктанан дьоллоохтук, уһуннук олороргор баҕарабыт. Музыкальнай эҕэрдэбин ыытабын оҕочоон сааһым сааскыта, Арчылаан тыла, Лилия Санникова мелодията. Дьэҥкэ күндэлэс халлааҥҥа Чап-чараас биир былыт устара Сыыһа тойтоҥнуур кулуҥҥа Сүргэҕим нарыннан көстөрө Окучан сахым саскыта Олоҕум ымырата Омуннаах кэмим ырата Очурдагылхам солбута Мустапчы тохтобут лыҥкыра Үнүрэн доруота буолбута Таммахтар чоллоргур көрдөрө Талбатыр дэгиттэн биэрбитэ Окучар сахым саскыта Олоҕум ымырата Омуннаах кэмим ырата Очурдагылхам солбута. Дьүһүнэн үрүччэ күгэрэ, сүрэххэ бүрүлүү көппүтэ, күрүлгэн күрүлүүр күгэнэ, көҥүлгэ күччүтэ ыҥырта, Окучан сахым саскыта, олоҕум ымырата, омуннаах кэмим ырата, Очурдагылхам солбута. Бабаларбын билэппин, хайан даҕаны мин көрдүүбүт Тойтонноос бэйэтин көрөммүн Төлкөбүр махтана саныыбын Окучан сахым саскыта Олоҕум ымырата Омуннаах кэмим ырата Очурбагылҕам сойдута Окучан сахым саскыта Олоҕум ымырата Омуннаах кэмим ырата Очурбагылҕам сойдута Очурбагылҕам сойдута Күндү Лука Григорьевич, 75 сааскын томточчу туолбут юбилейдаах күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ! Дьолу, доруобуйаны баҕарабын уонна хоһооммунан эҕэрдэбин тиэрдэбин. Өйдүүбүн оҕо сааспын. Өйдүүбүн оҕо сылдьан, сайылык титии кырыатын, ийэкэм ынахтарын ыан өлгөм үүтү ыларын. Өйдүүбүн сайылык сайаҕас сылаас күннэрин, ийэкэм кэлэн күнүскү ас кэннэ сылайан нухарыйан ыларын. Өйдүүбүн үрүҥ түүнү, сайылык оҕолорун айдаанын, кырдал устун сырсан, оҕо саас кэрэ кэмнэрэ хаалбытын ол онно. Өйдүүбүн эйиигин, ийэкээм, үлэҕэ миигин үөрэппиккин, үрүҥ илгэ сүрүгүрэр тымырын миэхэ эн биэрбиккин, умнуом суоҕа хаһан даҕаны. Аргыыйдык саныыбын сааһылаан, мин аҕам туһунан астына, күүстээх да санаалаах көлүөнэ сахабыт сайдарын туһугар айыллан ааспыт бу сиргэ. Улуукаан үөрэхтээх дьоннорун муударай өйдөрүн ылынан, этигэр-хааныгар иҥэрбит, эрчимнээх санааны ылыммыт дьүккүөрдээх үлэнэн олоҕу сайдыыга, уйгуга тиэрдиспит үлэһит көлүөнэ дьонноро этилэр биһиги аҕалаах ийэбит. Үөрэҕэ да суох буоллар өрүүтүн үрдүккэ кэрэҕэ тардыһа, эт өйүн күүһүнэн уустугу, аас, туор олоҕу аастаҕа. Ииппитэ бу дьоһун көлүөнэ ыччатын харыытын күүһүнэн бу туохха да холоммот холобур үөскэппит ыччатын сүрэҕэр Төрөөбүт дойдуну таптыырга, дьоһуну, үтүөнү өйдүүргэ, сайдыыга, үрдүккэ талаһыы, самныбат саргыбыт буоларын сааһылаан саныырга үөрэппит. Долоонум, дойдубун долооммун санааммын, долгуйа ахтабын дьоннорбун, күн сирин көрдөрбүт күннэрин, дьолломмут ол дьоһун кэмнэрбин. Киһи буолан күнү көрбүт, оҕо буолан улааппыт, төрүт дойдум ийэ сирим, ахтылҕаннаах долоонум. Күндүтүк саныыбын өрүүтүн, оҕо саас оонньуулаах үөрүүтүн, долоонум талыыкан хонуутун, сибэкки киэргэллээх томторун. Суккуллар сүүрүктээх суолабар, таалалыыр ып-ыраас кумахтаах, биэрэгэр харыйа күлүктээх, сөрүүкүүр табыгас миэстэлээх. Оҕо саас өйдөбүлэ Баҕаччах суолуттан мин көрдүм, төрөөбүт долоонум сыһыытын, утары турбута оскуолам, оҕо саас үөрүүлээх уйата. Ол онно бааллара доҕоттуур, умнуллубат оҕо саас аргыһа, өйдөөтүм бу туран доҕорум, оҕо саас сып-сырдык сарсыардатын. Күүскэ күлэн чугдааран, бу иһэр акамыын атаһым, ол онно обургу уҥуохтаах Балантыын табаарыс иһэр дии, кинини дьонноро таптааннар «Ньоккуу уол» диэн ыҥырар этилэр. Хаҥастан интернат диэкиттэн Чохороон Гаанньата Мишалыын кинигэ тутуурдаах иһэллэр. Арҕааттан аргыайдык бытааннык кэпсэтэ-кэпсэтэ иһэллэр. Аччыгый Кешата Октялыын кынналыйар кыыс оҕо тугу эрэ Кыҥкыйдыыр быһыылаах бадаҕа. Маҕаһыын суолунан бу иһэр, арыылаах лэппиэскэ тутуурдаах Куккаанай атаһым аргыыйдык, билигин дьонноро кинини Күөт Уус диэн астына ааттыыллар. Бары да тулаайах оҕолор, ырыган аччык буоларбыт, олоххо тардыһыы күүһүнэн барытын кыайыахтаах санаабыт толору туолбута туоһулуур. Кийииттэрбэр Кийиит киһи киирии киһи, ол да буоллар биһиэхэ күндү киһи, мааны оҕо, таҥара бэлэҕэр тэҥнээх киһи. Кийииттэрбит үөрэн-көтөн киирэн кэлэллэрэ күүтүүлээх, кэпсээн-ипсээн саба түһэн хаһаайкалыы тутталлара астыннарар биһигини. Дьиэлэригэр ыалдьыт буолан киирэн кэлэр кэмнэргэр кийиит киһи болҕомтото күндү да эбит киһиэхэ. Сиэн оҕо бэлэхтээн, үөрэн-көтөн мичийэрэ, сайаҕас саҥата сардаҥа тэҥэ биһиги ииттэрбит биһи таҥараларбыт. Уолаттарбыт, оҕолорбут өрө тутун, тапталгытын харыстаан дьылҕа бэлэҕин оҕолоргут ийэлэрин. Оҕолорбор Оҕом дьиэтигэр олорон билсистим кэргэннии сыһыаны, ис дууһам долгуйбут үөрүүтүн харыстаан аргыыйдык сипсийэ этэбин бу дьоллоох түгэни. Дьиэ иһигэр үөрүү-көтүү, кийиитим барахсан бу үөрбүт күлүүтэ, саҥаран чаҕаарар дьиэ кэргэн ийэтэ, өрүүтүн бу маннык дьоллоохтук олорун олоххут тухары. Оҕолор үөрэллэр-күлсэллэр, барыта аһаҕас, эрэнсии, баар манна өйдөһүү-өйөһүү, үйэлээх истиҥ таптал бэлиэтэ. Харыстаан дуу оҕолоор, ханна да бу үтүө сыһыаны өрүүтүн. Иһирэх сыһыантан, истиҥ иэйииттэн иитиллэр ээ үйэлээх дьиҥ таптал. Оччоҕо улахан тапталгыт уостубат сулуһа угуйуо, кэнчээри ыччаккыт өйдөөннөр дьол-соргу аргыстаах олоҕу олоруо турдаҕа чыычаахтаар.